было. Ноги просто либри. Там растаскивает, все перегибает. Екінші тапа мені жеңішке олды Избатханова, Қырғызстан. Потом уже тройки, он уже сейчас финал будет.
құттықтай мәрсі жегішке қол Қазақстан елді. Финалдық беттешу Мұрзаев Кедекки. Қақырлар. Қазақстан елді. Мырзаев Қырғызстан, Седекки. Thank you.
И Китай баштан кийин. Урматтуу спортчулар, кыздар арасында 48, 52 килограмм салмакта сыйлоо аттеми болду. Сыйлоо аттемине ак кимоносу. Рахматчу. Oh!
Биринчи катамига чакырат. Саламатуулу Мавлян. Thank you.
seat, please. İkinci tatavide genişçe iyi oldu. Malik Muhammed Mustafa.